Next week, amen. So tonight we are just here ukuzonibulisa, but kuyachisa next week. Ngifuna sehlanga kwa ulate uzoba ngapha kwendlela ngoba uzobana nawe yochopha. Amen. Mkhwethe ngqilo usehlanga uthi thetha nawe. Amen. Praise God. Uthe omnye umfo namhlanje wathi omnye umfo kule girlfriend yakhe wathi baby ungazifasini abanye ngoba wena udifferent utsho phofu emtyisa itulo fika wathi happy Valentine's Day. Amen. Nina ke senziwa leyo yanto ze-Valentines nilinde iPasika. Praise God. Okay, bazali mandibulise ke nonke ngegama likaJesu ningaphambili ngomfundisi Ngqunge. Amen. Mfundisi khona ibandla lase Bethel House of God. uNkulunkulu use resting. Amen. Uthi umayithi phakama uyakwazi Bethel resting. Amen. Uze kuye indlela kumnandi ngayo. Amen. Ngahlala phansi. Then now we have abazalwane abakulicala. That's why now we're here to start another branch. Amen. And ke Mdantsane kwa 14 uzomazi uThixo. Praise God.
we believe God for abundance that will come in this place. See, calling Tito, omama balendawo abafana bazokusindiswa. Amen. Ivangeli siliphetheyo linamandla. Amen. Ngoba abantu abasha these days baphila under depression. Bale stress bayagowa. Amen. Bayathi bayagowa. Amen. Banye ngababona benenje phaphu ucifana ba hayi uzindwe hayi kanti ukugowa awugowa nje phaphu bakho. Alright, namhlanje ngicela sikubulisane ngencwadi kaMarko chapter 10 verse number 46 to 46. Amen. Wanda sasifundi verse yokuqala sima ngenyawo. Amen. I'm not going to be long bazalwane. Amen. I'm going to be very short. Sunday school niyangcola. Amen. Niyangcola bantwana bami kaloku nizomama ezilathi kusho ngicela usibe ngenyawo. Amen. That's the side of respecting children. Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. Amen. 47. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, Jesus, Son of David, have mercy on me. 48. Many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more. He shouted all the more. Let's close our eyes as I'm blessing the word. Father, this is your word. It is alive. We thank you for your word tonight. Bless your word. Heal your people with your word. Every spirit that is here to disturb this service, Lord, we come against it. Every demonic spirit, we cast it in Jesus of Nazareth. Cover this room with your blood. We thank you, bless your name. Amen. Hallelujah. Bazalana basifunda khona siva ngoYesu ithi iBhayibhile wangena kwisixeko saseJericho. Zininzi izinto uYesu xa ifikile ayenze. Praise God. Now simva engena kwindawo ekuthiwa iJericho. But le chapter sifunda kuyo siva ngoYesu ephuma eJericho ezenzile izinto ebeyozenza phi eJericho. Amen. Uthi umuntu esecabanga phikaphiki njengoba umfundisi. Amen. So ezenze zonke everything that you are supposed to do ebeyele eJericho wayenza. Praise God. Amen. Remember iBhayibhile ithi xa ithethayo uYesu uzile ukuzokhangela nekuzokusindisa okugulahlekileyo. His mission to come to the world ukuba to seek and to save those who are lost. Malibonke igama lenkosi. Injongo nemfihlo nento esenhlizweni kaYesu ukuba fumane abantu abangayifumani direction. Malibonke igama lenkosi. Kuba fumana abantu abathi bofike bomini bafika izinto bangayiboni indlela iba ibheka ngaphi ngoba apha bomini kuba khona amaxesha izinto zikubethe left and right ekhaya boyini bakho udesk ungayifumani direction. So isinjongo yobaze ukubezobasindisa abantu ezonweni zabo. Now iBhayibhile ithi ke uYesu eyenze yonke into ayifanele uyayenza eJericho. Praise God. Now uyaphuma eJericho mhlambe besebenza shumela on Friday night eJericho kuchithi imiphefumulo yabantu wafika no Saturday eshumayela abantu balive izwi kaThixo imfama sibona abagulayo bephila abantu amadimoni ephuma because uYesu xa ikhona abantu bakhuleka. Praise God. Nakithi iBhayibhile kuphumeni kwakhe ewenzile umsebenzi eJericho kwakhona imfama ekhona ihlele ekhawendlela. Glory to Jesus. Ithi iBhayibhile ngoba xa imfama sonke siyayazi wathi kuthi umuntu imfama kuthi ukuthi une problem yongaboni ngoba ngekho unikwa igama kanti ayunayo ingqaku unikwa igama according isimo sakho. Igama lenkosi malibongwe. Naw njengoba ehleli ithi iBhayibhile weva ukuthi naku uYesu uyadlula. Igama lenkosi malibongwe noba engabonanga but praise God. Wathi
Praise God. Ubasingena apha eMdantsane kuthiwa ngubani yakho yabona uyakho igate yokungena eMdantsane ne-4 Jackson pha esasol yabona pha i-4 Jackson phezulu igate yokungena eMdantsane. So le ndoda ihleli kwi-gate zaseJericho. Wonke umuntu ozovisitha eJericho udlula kule ndoda ihlela apha iNgqiba. Nophumayo bekwenza into eJericho uphuma le ndoda ihlela apha iNgqiba. Bayishela imali but imali kubonakala ukuthi yonke le minyaka ihleli kule ndawo imali ayincedanga. Ngoba kuyabonakala uba imali noba ikhona kukho apho ifika ingancedi khona. Imali noba ikhona kukhona izimo noba imali ibekwa phambi kwakho ifika imali ingagqithi ngapha kwazo. Glory to Jesus. Uthi noba imali i-medical aid ebenayo but i-problem yongaboni yayingakwazi ususana ngomnye ugqirha. But glory to Jesus. When we heard that Jesus of Nazareth is passing by, in the Bible, while he seated along the roadside, he started to shout the name of Jesus. Every Bible, bonke abafuneka bafumaneka belibisa igama lika Yesu bayakusindiswa. Alisindiswa ngalibisi. Once you call upon the name of Jesus, izinto ziyajika. Once you call upon the name of Jesus, nabathakathi bahlulakala. Once you call upon the name of Jesus, litho nezifo bezikhona emzimbeni ziyalikika. But there is power in the name of Jesus. Now, he heard. Ngoba uSathana une-tendency yovala icala eliyi-1 alibali balikhona livulileyo alidivala. Noma ngavala ekhayeni lakho alivale ngenhlupheko kodwa suhoya elivalileyo likhona ngakalivalanga. Ngoba ngeke wavala onke amaqaqo. Igama lenkosi malibongwe. Le ndoda yayingathitha empilweni yayo noma Sathane umvalile amehlo kodwa Joshua ulibele umvala umlomo. Walibonga igama lenkosi. Walibele umvala indlebe. I will use indlebe zami to receive my breakthrough. I will use my mouth to receive my healing. In the Bible, sangambize nje, he started to shout igama lenkosi malibongwe. Because the shout of this man, he shouted, I am sick and tired of this problem. Igama lenkosi malibongwe. It's been years. His safari shekaya. It's been years. Umoya onengokhulekanga. Lophuke ngaphakathi. But uba uJesu edlula, makangadlula nganiphilisana. My God. Started to shout. No. Xa sewukwinid. Hallelujah. Unengxaki ekhaya. Yes, Lord. Unengxaki in your life. You don't care ngabantu. Uba ngathi uligeza. Because kunento ngakulalisi ekhaya. Abantu babona uhambe emini but abayazi izolo you are about to commit suicide because uboma bumnandanga. Praise God. When you look at your life uthi bananzalelwa ntoni kanti will experience something is experience hayo. But praise God, esonto zithe zofika ebona bakho azamvali Yesu angafiki. Ngoba uYesu akavala sisimo sakho angafiki ebomini bakho. Akavala ingxaki yakho angafiki ebomini bakho. He's so powerful. There is no weapon that is formed against you that shall prosper. Because in the name of Jesus, demon flees. Hallelujah. So he shouted. Praise God. Amen. That was in the Bible. There was this man. He was blind. Noba silivi kamalayo. But abayishiya isimo sakhe. Noma behlale bayithanda into yikho ingxaki zakho. Bathi bakubize ngengxaki yakho. Noba uyamosha ude ube negama oliyelifakwe kuthiwa uliphaka. Because isimo sakho kuthi ba unanto okuthiwe lowa uhlupheka. Amen. Lowa. Mayibonke igama lenkosi. Because the problem yabantu, they know what is happening in your life
at the moment. Trust someone. They can know what is happening in your family. Praise God. So they know in background as no tatak. Ngoba iBhayibheli ichaza noyise. Hallelujah. Nobe khona utata ke but akakwazanga unceda unyana. Hey, malibonga igama lenkosi. Ayinguye lo unyana ongenabazali. Unaba abazali but abazali isimo nabo sihlula abazali. Igama lenkosi malibonga. But uYesu wathi xa ifikayo wafika kwisimo esihlula abazali. Wafika kwisimo esihlule bonke abantu sahlula ogqirha. Ngoba uYesu xa ifikayo ufika lungisa isimo esihlula abazali. Hallelujah. Sishayisa kuphusulu ngesangena. Praise God. Sakwamkela ntathu sangena. Amen. Malibonke igama lenkosi kwincwadi kaMarko chapter 10 verse 46. Imfama yayingqiba. Amen. Yayingqiba wazangocela. Even iBhayibheli mention ngengxaki yakhe. Malibonke igama lenkosi. Usathana lento ayenzayo bani bakho akukhumbuze ngesimo sakho. Kungoba ufuna ungayazi. Kuba kukhona namandla unesimo sakho. Bizani mna ngeminye embanezelo ngizokunihlangula. Don't focus kwingakajongene nayo. Don't focus kumanxebo nawe ebomini bakho. There is a man whose name is Jesus. Wale ngemnqamlezweni laphana ligazi wakazuka wanamanxebo adlala zisikhumba wayefela mna nawe. That was a new covenant. Ayenze igazini lakhe. It's powerful. Hallelujah. Amen. Elaba bafatina iphani ngaziphetheyo. Sizibonile izinto zintroduce ngabantu. Sazibona ityiwa zibekwa ngabantu. Sazibona iholy water zibekwa ngabantu. Bangalikabikho ligama. Elihle njengelaphe. Igama likaYesu. Elihlula ukufa. Lihlula zonke izifo. Ngoba linamandla. Ophephela kulo. Uyakusindiswa. Usho ukuthi into eyovala nje bana kuyesu. Badlulela abaprofeti. Bathi siyakubona nje lapha itumata zinhlanu kokweni. Kanti akafuna ukuxelelwa ngengxaki yakhe. Ufuna into ezokumkhulula. Ngoba kuyusilas sokuthi prophet undixelele ekhaya ukuyitumata lezinje eziyi4 i-ID yakho inje. Angifuni i-ID. Ndiyayazi i-ID yakho. Kodwa ndifuna into enondikhulula. Kwisimo endikuso. Kucacile le meko yanomfo. Wayezama indlela zokuphila. Ngoba wayethe faka i-CV. Kuthiwa sikwazi ukuqesha ngokuyimfama. Igama lenkosi malibonga. Kwathi kanti ubomi budinga umuntu onemali. Yamthatha isimo sakhe. Samhlukanisa nabazali. Samthatha isimo sakhe. Samhlukanisa noJobe. Samthatha isimo sakhe. Sombeka ecankweni ndlela. Bathi bagqiba abathakathi. Bathi kuphele ngonyaka kaBhethileyasi. Bagqiba bahleka intshaba. Kanti basheshe bahleka. Jesus is coming. Waza ngendumiso. Ephula Jericho. Waza ngendumiso. Kwindoda elahla ithemba. Waza ngendumiso. Kwindoda egqityiwe ngabahlali. Bathi lo sozancedakale. Uyokufela entsangweni. Kanti uThixo akafani nabantu. Akajongi njengojonga abantu. Yena kathi abantu ukuthi kuphelile. Yena athi ngiyaqala. Hallelujah. On the right side. Amen. That's why ngisithi lasoqala elibandla kwendawo yaba 14 sithemba indoda esiyabanayo. Hallelujah. Asikwazi unika izinto eziphelelwayo. Ngoba uba ndinonika amanzi umasipala ukhawavala amanzi ivedlo. Okanye kuthiwa dibane ne-storage. Sanwasela amanzi. But when we give you Jesus, uba sinika uJesu akaboli. Uba sinika uJesu ungena nani emakhayeni ethu. Athi umhlabelelo ndihamba naye. Ndilala naye. Ndivuka naye. Uyamangalisa. Jesus. My God. Kubuhlungu ngabona. Kunento zonke. Wathi omnye utata
uyimfaka nemali hleli eleke kuphakwa amane phakelwa ke ngoba ungumuntu okhalaza ngobe ngabona bayaphakelwa ingathi yaqhathwa phakela ngokosikazi wakhe ke athi lo tata athi avele nyango phakele nyane enkulu athi yo xa ingaka le yam kuthi ukuthi nina nibambe inkukhu esiphelele wathi lo awuthathe unjani akabona ngoxa ungabona uthengi uthi akhatha uthi faka akhatha balokhe masinike inkukhu epheleleyo enzele abone ba ngeke sisamhlonipha nobe ngaboni njengotata lapha bamenzela ke inkukhu ephelele bayibeka uthiwa ke waphika ibamba wathothi yo xa ingake kuthi ukuthi ninegusha eziphelele ngoba ukungaboni kuyingxaki haleluya but iBhayibhile nobevali uSathana ngelinye ixesha uthi fana uzisingxaki ebomini lethu ngoba ingxaki mamela xa uSathana ezisingxaki kuthi thina sibantu bakholwayo and when the devil is bringing a problem to us who are saved uzisa kubantu abarongo ngoba ingxaki esikuzo xa sinoJesu sifika sibe ingxaki besengxakini thina sibangela ingxaki esinazo xa sinoJesu sibe sengxakini ayisithi abasezingxakini xa usakale izisezo ngxaki uzisa kubantu abarongo uzisa kubantu abafelwayo ukuze bicorona yafika icorona yazama ufika udlikisa yafika sinengonyama yomndeni wakaJuda yafika sino-alfa no-omega yafika sinalona wayisufa sayibhutika ibaleka ngoba asithakatheki basinoJesu we are untargetable lo setha kwakho abathakatheki abantu beSu amen uSathana uvala indlebe brother Sophaka uvala indlebe ngoba ngexesha xa futhi leva kayazi uphinde uzosifaka endlini wazivala sorry uvala amehlo ekuvaleni kwakho amehlo wathi ugqibile wajabaja kanti yazi uba indleko zilibele ngoba lento siyifunayo kuzuyisa kuphilisa udinga ikholo ithi iBhayibhile kwaHebrew chapter number 11 verse number 6 ithi akunako ukumkholisa uThixo lungekho kholo mamela ke sifuna ukholo silifumana kanjani ithi iBhayibhile ukholo luza ngokufa udaba laphezulu walibonga i-oracles of God udaba luvela ngokufa uSathana wenza imistake wavala le indawo yokubona walibala uba thina sisebenzisa amehlo enyama ukuze sikholwe nangoku njengoba silapha zange sambone namanxeba ezandleni kodwa siyakholwa kuYesu zange sambone hamba phezu kolwandle but sikholwa njengamageza zange sambone nyuke ebhekela phezulu kodwa siyakholwa ngokukholo luza ngokufa imizila amen so le ndoda yasebenza indlela ngokuba isebenza le linikwe yeke lungenayongo yeke likubethileyo yeke longenoyitshintsha kwizimo emakhaya esithojonga sizama upitalaza sizibona uba ziyazibawesi kodwa ikhona le ungayisebenzisa ekuthiwa indlebe uvule yona ungena ukholo ngoba it is impossible to please God. The word impossible, it means the meaning of impossible, something that cannot happen. Oh my God, which means it's impossible. My body command us to please God, to please God. The word to please, to make someone happy. So I'm going to go to Tiko, Lungeko call. I call the one of the Tiko, and tell you when I start in Zulu. wabona umuntu onamehlo ngathi ngamalanga etomlilo ephinqile komphinqo wegold efaka ingubende ngubani lo John ubonayo
wafakiwa amehlo. uThixo khona azibonisa zona. Amen. Amen. Wafika bacula ingoma kuzoba nje kube nje masitha handasa bayavuya ngobenzelwe into. So le ndoda yathi andizokwazi ukujoyina ingoma. Ndifuna ukhwazele yamqondiso. Ungayijoyina ingoma yabantu abavuyayo kwathi akusathi uvuyiswa. My God. Yathi andizoyingena ingoma ndiyabava abayabalisa bathi sathandaze imigodi. Yama abanye babalisa bathi bendingaphangeli ngondiyaphangela. Kuzoba nje kube nje xa sithandaza wathi nam ndifuna uyiva kuwe. Lento asikholwa kuya kufuneka uyive kumakhelwane. Inamandla xa uyiva kuwe iphile ngaphakathi ngoba ifana nepilisi ngoba isebenzi ungayiselanga once wayisela ifika ingene ngaphakathi awuveli direct uyisenhlokweni yona iyamaza phakhoyo umndonyakazi iphepha uyini ayinoba mamela ayiye ifunisele iye ezimbanjeni kodwa kubuhlungu inhloko igrempa iye enhlokweni ebuhlungu unjalo uJesu Hallelujah. Nalapha ka14 sizisele lo Yesu. Hallelujah. Amen. Now he was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout. He just heard. Akuthiwanga mkhwaze uvile uba Yesu wadecide yena ngoba lento akusikholwa awuforswa you decide ugqiba kuwe uthi ngoku ndiyayiva lento ishunyelwayo ndithe kanti ebomini bami ndithe ngaphansi ukuzibulala amaxesha amanye several times bendingayazi ukuthi kukho umuntu onothi ngoku kunzima kuhlangule ngoku yadecide le ndoda noba seyigcwele idasti sebehlekisile abantu ngayo iyazama ebomini into ziyaphontakala idibanisa apha kuphinde kuphontakale ebusuku nje abantu belele yona iyakhala inomvandedwa izinto zebenini waye abanye abantu abanakhaya izinto zibahambela kahle yathi yofana kuYesu yathi I'm going to use this opportunity. Hallelujah. Funa ufana nabantu bahamba naye ngoba xa uhamba lo Yesu funeka abantu abangenayo babone babawufana. Wathi angeke ndibafundina mamelani lento ndiyithetha ke kanina asizomyeka sifuna uyibona lento uthetha ngayo apha kuwe. Now ngoku ithi many rebuked him and told him to be quiet but he shouted all the more. Kwaba khona kabalapha baba noYesu abasebenesiqhelo senkonzo baqhela ihlase besazihlala sebesazi program yenkonzo bayamazi umuntu osiswa ifanele ukuthini bazi nenkonzo bazi nenkqubo yalapha enkonzweni ithi iBhayibhile bathi bakumva bamthulisa ngoba bagadi program bayayazi emva kwabangqina ngena bathile bagade iprogram abamgadanga umoya ongakwazi ucontrol ithi iBhayibhile bamthulisa ithi nje bethuliswa kwaba khona umuntu akhwaza ngamandla ngoba phenkonzweni usuthi fanele uzofika bekho abantu abakuthandayo uba usiliswe ngaphandle behlekisa ngabe behleba kusenokwenzeka naxa ungena enkonzweni ufike kukhona abahleba ngaphakathi kodwa into ezokunceda ukuba awuzanga abantwini kodwa uze kulo ufuna khuluma umoya wakho noba bemvala kwathi kanti yena uyayazi into emtyanga phakathi ithi iBhayibhile begin to shout and say Jesus. Amen. Akwazi igama lakhe Jesus. ngoba amandla segameni. Hallelujah. Ithi iBhayibhile wamthulisa but the more bemthulisa the more ekwazi. Ithi iBhayibhile uYesu wathi wakuva uba kukhona umuntu wamkhwazayo ithi waqala uma wamisa iprogram yenkonzo wamisa amangqina wamisa ikwayala wasikhaleni ngoba kudala nilapha enkonzweni nina ndikamva umuntu okhwazayo ngolihlobo ngoba ukhwazo lwalomfo lukhwazo ludibene nokholo ngokuthi uyathatsheka ngumuntu omkhwaza ngokholo hayi omkhwaza ngesiqhelo malibonke igama lenkosi yamkhwaza
wathi makabizwe. Mamela ke abantu abayi1 ababemthulisa yaba ngaba bathunywa ngeSi bambesondeza. Abantu bakuvala ngayi uYesu ngaba bazophinda bathunywe ngeSi bakuzise Yesu. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngoba dlula phe emntwini ufuna uYesu. Amen. Wona kwingxaki eziphashwe namakhaya enu eningakwazi uzinceda uthi umncinci zibakhona izinto yasekhayito uba benamandla uyilungisa ngendilungisa ngoba izokohlula xa usenza ngawakho amandla yakho ingqondo vele ubize igama lamagama ngoba xa ekhwazwayo elizwe uyasabela. Ithi iBhayibhile wathi makabizwe. Praise God. Amen. Siyavala. Now ithi many rebuked him, not one. Ayikomuntu umnyeni umrebukayo to rebuke umkhalimela umphoxa. Yabona to uzoba temtemle lento enokusindiswa abaphilanga abantu abasindiswa ngoba xa unormal awukasindiswa kahle. Xa unormal awusadlalisa ngoba once wangenwa ivangeli uba ngathi ngutemteme. That's why iBhayibhile ithi ngexesha lokuhlaka komoyingcwele kwincwadi Zenzo chapter 2 ithi babekhona babehlekisa ngabo bathi fanele babanxilile. Uba nepicture ke yomuntu onxilileyo umane siwaphansi abemdaka ecula ingoma ngoba ingqondo zakhe asasebenzi kusebenza lento ingaphakathi. Kwase kwathi kwacifa babanxilile kuthi ukuthi babe ngamageza abanye bewaphansi ngoba xa umoya kaThixo ekhona abantu abasibambisi abanye bakhahleleka phansi akekho kwazi umelana namandla kamoyingcwele ngoba lento ikuyisayo ukuba amandla akakho ngamele. Amen. Wathi abantu bakunderstand awukafikeleli funeka uphume bangakwazi ukunderstand bangayiqondi kahle into yakho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba into yethu ayiqondakali ungekho kuyo futhi asozuyazi uzocalculate ingqondo yemvelo but asozuyazi ungekho kuyo. That's why bathi bofaka amadoda amathathu ezikweni lomlilo babafaka kanti bafaka abantu abangekho ordinary. Xa bebafakayo kwase kwatsha aba bafakayo bahawuka bona bathi bengaphakathi emlilweni baphuma akwatsha nempahla. Awundivanga le ngoba xa unoThixo kusekusikeleleke nenja nentshontsho lekata apha eyadini yakho ngoba ukhona. Awundivanga kusikeleleka nezitya ezi uyandiva laa nto mandithetha yonke into enawo uyasinempahla le yakho igama lenkosi malibonga. That's why iBhayibhile bathi abapostile abanye abantu abangakwazi ufikelela kubo baxazula nempahla zabo babanika ipisi lelaphi lempahla bavele baphila abantu ngoba i-anointing ephezu kwabo yayifikile khona sempahleni. Nditsho nempahla yakho igcwala uThixo kamothixo. Hallelujah. Praise God. Amen. He shouted the more. In the Bible, Jesus stopped and said, call him. So they called to the blind man, cheer up on your feet. He's calling you. God doesn't say, he's calling you. It is calling you. When I get you, kukhona lo muntu uThixo abelibisele thulile nakho ngeke nibe manje ohlobo kanti betizokwenza mnandi. Amen. uYesu khona lo muntu wesombisi. Amen. Mhlamba ulali kahle khona into esikhuphayo. Amen. Ndizokunika ukukhuphula kwakho. Jesus. Khona ingxaki ekhuphayo. Hallelujah. Bona inhliziyo yakho wena ungahleka emini kodwa uyayazi kahle xa bengekho abantu khona lento kuleqa. My God. Awunabanga. But he's calling you. Hallelujah. Amen. And ngeke uphumule deske Jesus. uthathe uYesu. Amen. Amen. Ngeke uthini? Uphumule deske uthathe uYesu. Bona abantu abatsha bebaninzi bengena kutshwala bayatshaya abanye banetshana ezinefu. But if you ungababuza ubuye umva and ask them why you set up ngokutshwana bekhula bathi ka bebona abantu abancelayo bababona ba umosoze bawa ngokuzo kuba mdaka phakathi emdakeni yabo but ngokuthi umuntu ozazibhaqe ezenza lanto asengasoze ayenzisa yabo
was uyayibona mosintomeko umuntu ushushu phansi etakini. Wonke umuntu oselayo akaseli ngoba ethanda. Uphushwe zistress. So they are trying to escape izinto ezibahlupha ekhaya eboni babo. Utywala bobususa ingqondo but uva kamnandi. Ngexesha uthe futhu. Xa uthi nomuntu otshaya kanti akuzomfana wayutshaya ngakuthi ibisazo wanchayeka ngosigalela. Dibana lando ukuthi xibili istress ziyaphela. Because ibange the more echaya the more imdamage umphakathi. So usathana abantu banika into yokwexeshana ile iba damage your future. Umuntu onozabe nobomo obu straight ekwakhiwa utshwana na insango na ipilisi. But umuntu uva kamnandi ngela xesha because nimbonesela niyamblame kanti ebedinga umuntu onovala la gap. He's calling you. Alcohol is not a solution. Drugs is not a solution, but they will destroy life. You will never make it in life. I know abanye bona bazama kunezinto ezibuhlungu abazama uziphepha but aziphethwa utshwala. There is a man whose name is Jesus. Yena akayithomalalisi le ngxaki yakho but ayisusa. Amen. Usibona silapha we don't have stress. Yes, banazo ingxaki zibakhona ezibuhlungu ezisehlelayo. Zibakhona ingxaki esijongana nazo ezifemelini ebomini bethu. But usibona sivuka sincumile. It is because we have Jesus. Sime ngenxa kaYesu. Hallelujah. I want to pray. I want to pray right now. I want to pray. I want to pray for lamntu uthi mfundisi mina ngikhe ngibawule nozibulala because of isimo endikhula phansi kwaso. And ngenyani mina andiyithandi le ndlela ndiphila ngayo. But ndenzwa sisimo endikuso. Ndiphele ndingena kuma-boyfriend ngoba ndibaleka imeko yasekhaya. Nobe ndibetha lo boyfriend andiyithandi le nto ndikuyo. But it is because kunenxeba engabonwayo ngabantu. Kunesikhalo esiphakathi bomi bami. Uba uYesu luthetha ngaye angasivala ndiyamdinga nami. Let's close our eyes. Ndiyathandaza sivala amehlo. I want to pray for you. Ufuna uthandaza nawe uthi mfundisi kwakunezinto ndisakhula ndandisithi I want ubomi bam bube lo hlobo. Ndandinezinto ndinephupha but apha endleleni namfamekiswa nguSathane. Ndalahlekiswa ziitshomi, ndalahlekiswa ngo-boyfriend no girlfriend, lahlekiswa ngabantu. Namhlanje ndikule meko ndikuyo. Uba zange ndavumela itshomi nabantu bandilahlekise kuthetha uba ndikho kule ndawo ndikuyo. Kodwa kuba uYesu angakwazi ukutshintsha ubomi bam, ndicela yena mfundisi ndiyamfuna. I want to pray for your life. Awuthi akathi uYesu uqala uyeka into ozenzayo kuza kutshintsha. But uthi iza unjalo ngoba amandla akho azohlulakala. Ngoba xa uziyekela izinto zomana uziba, xa ungasiboni umana uziba umana ubalekana nathi, kodwa uYesu nguye umayekisa. Ukufuna unjalo, ukufuna unezono. I want to pray for lo muntu lo uthi mfundisi ndamthemba Yesu. Cela phansi izandla zakho mthandaze nawo. God bless you. Ziyaphakama izandla. Uthathe steps esibini uzengaphambili. I want to pray for your life. Thatha steps esibini uzengaphambili. Sibashayele izandla. I want Jesus. Ume ngaphambili uxhoma izandla uthi I want Jesus. Bashayele izandla basenza.